Good evening to all of you and welcome to Head to Toe with Dr. T. Thank you for joining us at Mpuma Kapa TV. Sithetha ngempilo sukela enhloko yethu elizwaneni namhlanje siqwalasela umcimbi we-autism. Le nto kuthiwa i-autism spectrum disorder ethanda ukuchaphazela abantwana. Amanani athanda unyuka mhlawumbi siqaphela kakhulu, but we've got the eyes and ears of one of the activists and a person who's actually deeply involved in supporting parents and actually looking after abantwana abaphila nale ngxaki. Sisikhosi, just introduce yourself to all our viewers and greet them. Molweni, and ngukhosi wakwaNetno from Umphanda Foundation for Autism. Ndijonga abantwana abane-autism ndiyophumela nakubazali. Enkosi sisikhosi, what attracted or pulled your passion towards umcimbi we-autism? Was it because unomntana omzeleyo onale condition okanye yimeko yophangela? Ndingutishara by profession. Awesome. Yeah, ngo-2002 I saw the word autism. Ndansenza i-higher diploma ePotchefstroom University. So kwenye prescribed boxes zikaCAP kwakulistwe the learning disabilities. Okay. So zonke ezinye as a teacher ndizazi ezibhalwe in paragraphs, but autism was only written in 4 lines. Lo 4 lines yabetha kakhulu kum. Ndakhangela ndaqala ezi-library kwi-public libraries uba akho nto ibhalweni ngale autism. Ndatsho ndancama ndawutsho e-NMU yayi-UPE ngoko. Ndacela elibrary akho nto ibhaliweyo apha, akho kwanto inge-autism. What I did, ndandisithi xa ndihleli nabantu ndithethe nge-autism like ndijonge fani ndiyeke. Okay. 3 years down the line intombi yam yokugqibela yeza ne-weekly read. Weekly read ke bendijonga ngasemva ndindogqiba ndiskime through just to be able to ask questions ndizosayina. Kanti le ncwadi azanayo ngalo lwesihlanu ibhalwe ngutishara wase-UK ofundisa abantwana abane-autism. Okay. Ndayifunda within few hours ndayigqiba. Ndathi babo yintoni lena? Into endandizibona phaa ndizifunda. Ndaqhubekeka ndikhangela. Ngo-2009 sinezaa clubs zama-ladies zohlula ngoDisemba. NgoSeptemba ndithethe nge-autism 4 ladies kanti ziphangele Quest. Okay. 1 ngutishara, 3 zi-assistant. Iphi Quest bayichaza iphi. Kanti ndihlala ndihlala e-PS Street e-South End, iQuest ikwecala. But akho nto lapha endleleni ethi kwezinye izikolo mosikuyabhalwa kalapha ku-main road banazi isikolo esithile. Exactly. Kongekho nto, that's why ngazandiyazi. NgoMvulo ndayotsho kwi-district yam eTinakhe ndandisebenza kuyo ndocela i-cross transfer to Quest. Lixesha le-redeployment and wayesithi omnye unomhle kwaba base-assistant teachers wathi ndindedwa ngoku because bayafika ootishara one day angaphinda abuye. So yavunywa rhowu i-cross transfer yam but ndaqala ngo-2010 usebenza. Ndivene njalo ne-autism. Well done. I-passion can actually drive you crazy. Yeah, and kanti kusa kwi-destination yakho and there's God in it because ngabantu abaneed attention, ngabantu abaneed support, both parents and kids. And then founding of Umphanda Foundation. Ndasebenza Quest from 2010. Ndafika andiyazi le nto ufune nditshintshe yonke into yengoku ebendiyifundisa nendiyaziyo from kwa-mainstream nditshintshe ukwenza kobona kwabantwana. And ndafumanisa abazali abayazi into nabantwana. Umzekelo, umzali asuke eTranskei uze kwi-screening and uza sene-suitcase ecinga umntanakhe uzowuhlala. Uyaqonda ku-24/7 into ye-autism. Uyaqonda uzawukaphumle. Kanti siyamscreena. Uzosireliva. Screene. Mzali ke ngoku uyagoduka nomntana. Sizawubhala ireport sise kwa-Department of Education, kwa-special needs. Wena uzawuxelelwa ngabo bafuneka uzile nomntana. Asithula kumzali isikhalo. So ndathi hayi mandiqale ukwenza i-awareness during weekends and nange-holiday. Kwathi until ndifike ngoJanuwari mnapha, ngo-April mhlobo wenene wafuna utishara we-autism kunye nomzali. Wathi uprincipal kum Joan Jorisma wathi khosi yahamba. Ndathi hayibo ngondisakhangela uba yintoni lena. Wathi hamba uzawuba right. Ndahamba noThuli sayojoba. Yaba kuqala kwam ke ukubizwa kwi-interviews kumhlobo wenene ko-12 down emini njalo njalo. So abazali got to know me around South Africa. Bethumela i-messages ndaqala i-group ke ngoku i-parent support group. Okay. Qha ke mos yawazi amaXhosa ndingumXhosakazi so uphela ukuthetha isiXhosa phaa baye bephuma baye bezinye iindawo
yazi amaXhosa aphatha abaye bephuma amaye kwezinye indawo. Language barriers. Yeah, lo support group Aqomba usekhona sibaninzi ngoku. yabo mayithethe ngeXhosa le Yeah, nto. yeah. So yaqala apho. It was so painful the 4 days esasiqala ngayo la group yayizizililo nje. Abazali bechaza izitori zabo apha egroupini. Like ndibizwa ngamagama emzini, abamyona umntana akamkeleki sihlala endlini. You know asiphumi. Ndaqala apho ndathi bane right. Yoba bakubika society bane right ohamba ezinye indawo ezihamba abantwana. Banayo right. Phuma naye. Baqala abazali kangoba ndikhona nje kula group ngegama. Iba lelo xesha mhlawumbe kuthiwe khosi iphendula. Otherwise benza ngokwabo. Nofikayo ufika kubantu abastrongo bamthathe. Bamamkele then bamculturishe then ayazi into Yeah, ndathi ke ngoku ndazazi ndaresigna ngo-2014 ndisithi ndifuna uzenzela into mna like ndizama uthena euniversity mayifake i-autism as a curriculum. Ndingajonganga ukubana abantwana because it's so difficult and inemali phakathi. Sure. So ndayiqala lento yam. Bangicela ngoku abazali bamandiqale isenta yabantwana. Ndavuma ke kodwa waqala apho mphanda ke ngoku. Okay. Then briefly yintoni autism xa ucakisela abantu both in English and Xhosa, just for someone who doesn't njengosisho bawafumana bayaziwa le nto. Now ungene ke ngoku wazibona ii-gaps nee-weaknesses ne-vacuum bafuna kuvale phi naphi. You've traveled a long road and ngoku I'm proud of you and your achievements both upper region yaseGqeberha and all over South Africa. You are called all over. You are an activist, not only an activist, someone who's actually hands-on kumcimbi autism, which is actually very, very stressful ebazalini nasebantwaneni. How do you realize into yoba lo mntana une-autism? We identify, we do not diagnose. Uba uzawumbona xa ingena phaa kwe-surgery ufike umntana ungahlali phansi uhambe baleka hambe phatha izinto. Yes. You know, benza loo nto because akayazi esi space afike kuso. Okay. So uzama uziqhelanisa nale environment angene kuyo. Uzawuphithizela ke athathe umane unqanda wena yenye yezinto ombona ngazo. Abantwana i-most ngamakhwenkwe andifuna ubiza za terms zakwa-autism ndifuna ndicacisa. Yes. I-most ngamakhwenkwe affectwa yi-autism. Kumakhwenkwe amane azalwayo iba yintombi eyi-1 eba ne-autism. Mahle la makhwenkwe. Kujongile ubona nje umuntu omhle ozihleli pha until kubekho into etriggerisha into ba makube behavior ayenza. Umzekelo ezibane are too much for abanye abantwana. Okay. Amehlo abo ingatriggerisha meltdown. Okay. Ingxolo endithetha ngayo mna ngoku komnye umntana ingatriggerisha okayavela vala indlebe zakhe. Zizinto babona ngazo. Ingathi uyakhwaza kakhulu. Ba highly irritable. I-sensory yabo, i-senses zabo kabava kakhulu bekho abava kancinci. You know, ova kancinci uyakwazi uvulela yena, avulela i-TV ingcwele kakhulu ajika aphole nje avala indlebe zakhe. Akeva kakhulu but ova kakhulu xa sele bethetha udla ngokuthi bangathi indlebe zakhe ziyagqajuswa. Okay, masibamba apho khosi usayinarratha kamnandi into yoba sibarealize kanjani so that we're able to recognize it. We're gonna be back in a few minutes. We'll take a sip of water. Mphulaphuli wethu nombukeli wethu, please stay on your TV. We'll be back in a minute. Thank you so much. Welcome back to Head to Toe with Dr. T. We're talking about autism spectrum disorder. Sino Siskosi, Khosi Netno, is a founder of Umphanda Foundation. Umphanda ke lo wabantu abaphila nabantu abanonophela abantwana abaphila nale condition. Enkosi kakhulu. Busacacisa Siskosi kamnandi into yoba i-sensory side, I mean i-sensation yaba bantwana iphakamile. Ingathi i-settings zabo phakamile kwabanye ihlile. Kwabanye ihlile, yes. Kwehlileyo uyakwazi iba imenzakalisa. Mhlawumbe nazi isitovu slightly lesibomvu uyakwazi ubeka isandla ngeva. Because ukuva kwakhe kusezantsi. Ii-senses ngosezisetyenziswa ikakhulu sikhule zi-5. Yes. Zi-8 ngoku to accommodate them but kuthiwa ziphela caba zininzi senses. Kukho ngoku emenza ba azazi ba uhluthi ngoku. Okay. Funeka umjonge ngala sense ba umntana uyakwazi utyatya omnyada agabe because akho nto ithi makastophe ngoku. I get you. Kubekho la sense yoba ndiphi kwispace. Sure.
mna ndiyazibona ndihleli phina nawe uyazibona uhleli phina. Yeah, so bhonsi bethu nendlebe kunokuthiwa yi-cochlear apha endlebeni ziyasinceda uzibona uba zindawoni apha Yes, espacini. yes. Yena ke xa umbona esihla enyuka kukho abantwana abangahlaliyo bahlala xa besitya xa unabo eklasini because uyazikhangela bandiphi kwispace. Ukhona unye umntana wayesequest even xa ezawutya ubona uba uyawukhangela umlomo wakhe. I-autism is just so cruel, so painful, but it's very interesting. Ukuba nje abantwana banofumana into yothomalalisa ezi pains zenziwa zezo sensory yonke laa nto leyani because yi-sensory kakhulu ebanzakalisayo. Xa umntana kunzima la input, mna ndiyakwazi umamela kuyaculwa ngapha kuyathethwa ngapha kubethwa igubu ayinanto kum loo nto leyo, but kubo xa isizi input ininzi iyamenzakalisa. Omnye ngaphela ebaleka acimba mhlawumbi my life is in Omnye danger. azibethekise edongeni adophe, omnye azibethekise phantsi njalo njalo. Abazali, how are they taking the diagnosis okokuqala and then the demand from umntana? So emotionally, financially, and in many other ways, you are supporting a lot of parents. You've got a very big group of parents who are looking after these kids. How is the atmosphere? How are they coping? Are we doing enough as communities and societies to actually understand what our role should be? Yibona Dr. T, if urhulumente waseSouth Africa benovuka for izinto ezihlela their citizen, because if umzali benothi awufumana lo mntana kumboni kwangoko ubune-autism, inzima aphi i-autism? Ufumana umntana o-healthy wena osenza zonke ezaa milestones enziwa ngabanye abantwana, uyabhablisha uyathini, but avele athi cwaka. Esithi cwaka nje avele azihlalele kulaa kona azidlalele yedwa, uyalila okanye uyahleka, uyazibethekisa. If umzali beyazi uba ndawubona le nto ndiyakwazi uyongena kulo mnyango ndiza kuncedakala, ingxaki luncedo luncinci or alukho. Umzali uhleli nale nto uyedwa, nalo mntana ngam-andastendiyo, mhlawumbi unayo umntana olapha endlini abona uba heyi hayi mani lo andazi wenza ntoni na. Luncedo alukho. Zii-learning institutions, abantwana bakwe-mainstream bano-ECD. Mntana ungene na-tripha uyaqala, abethu bayangena, abe umzali sefowunelwe uba hayi lo mntana akumelanga ulapha kawukhangela kamsebenzini aye kwagqirha, ugqirha naye amthumele ngapha nangapha nangapha. So umzali laa jeni ayontwana kuye. And kusakusihlwa omnye uthi esithi hayi mani ngathi uza kakuhle umntanam, phinde itshintshe. Abe ngathi uphinde wabuyela umva. Bengathi ubuyela umva nzima kakhulu. Bava kabuhlungu and it's very expensive raising umntana one-autism. Okokuqala omnye akatyi yonke into. Kumntana endandinaye phaa wena 6 ndaxelelwa ke uba utya iyogurt yakwaDalingi, atye isimba chips, smoked beef kunye neyogurt. Yogurt isi-smoked beef ngane-apile, ndisayikhumbula kodwa zintathu into wayezitya qha esitya ezo nto. Ndibuza ngamanye amaxesha kwenzeka ntoni kuye kuba kaloku akungeni ukutya emzimbeni wakhe, bathi hayi ulala esibhedlela atyiswe ngemibhobho. Okay. So ngokuye lapha kum umhlekelo mntu and uhlala bemva kwam ungena besitulweni ayame kum uyanyamezela like banjeyana ufuna nje umntana abe comfortable. Sizama ba babe comfortable kwanye kuthi. Ndithi emzalini masizame masiqala i-double chips uze aze nazo. Introduce kuzo as a new yeah, siyam introduce because kaloku most izalwe ne-low muscle tone. Uyawuthi akafuni ukutya kanti the jaws azikwazi uhlafuna into eqinileyo. So funeka ngoku ndithi mzali umrabhe ofuna uphathwa ke phofu. Omnye uthi xa uphatha iskin sakhe bangathi yatsha inzima i-autism nje buhlungu. Saqalisa ke nezi double chips iyawuthatha hours one by one, but savuya buyazitya. Ndafaka nethanga uningaqoqi because sometimes ne-texture yokutya benza bangafuni. Faka ithanga, balifaka ithanga, waqalisa umntana ukutya. Akululanga. Yeah, ndithi nakubo xa ndithetha kuthi umntu itya into enye ndithi kulaa plate faka nezinye ungamoyi. Uzamane ezinukisa, mhlawumbi amane eyiva umbone seyitya. Sure. And then relatives, cousins and so on. How are parents
supported in various families? Do they get the amount of support in churches, besides schools? You've traveled a lot with the schools and so on. I'm looking at other institutions, starting from home actually. Masiqale ngecawa. Icawa mosike indawo uthi nje uphola ecaweni. Most abazali bakhalaze eyawuthula imithwalo. Most abazali ikhalaze into ba nakumntana wakhe uzawuphakama abaleke uthi napha kumfundisi. Kubekho eza gatekeepers ke ecaweni. Hayi, susa umntana wakho, phuma naye and iba ngumama. Akanambeko, kaqeqeshwanga, uspoiled. Into nokhathazayo xa umntana siyapha kumfundisi, umfundisi ngenawari yena. Ukhathaza intoni wena apha esitulweni ezantsi? Banezo problem baphele bengahambi icawa. Number 2, kwi-families zikhona supportive ne-friends zikhona ezingasupportiyo. Kangoba isikhalo sabazali sithi ndawubhubha umntana uzawuthini. Because abantwana ba-strong and baphilile abananto into zibulala abantu, they outlive abazali. Ndithi ke mna ke mzalini bhetele lo uthanza ukwazi umthatha kunozamthatha asebenzisa imali zakhe zakho abe engamoyanga yena kwaye yomlahla kule ndawo zomlahla kuyo. Sisanideke isupport, siyasicela isupport kwi-families, kwi-friends, because lo mzali uyanida noba afumane 1 hour mhlawumbi akawenza shopping, mhlawumbi akayohlala ngaselwandle, uyayinida because ubomi bakhe buarrested ujongela nomntana ulapha and ujonge safety yosana lwakhe. Abanye most yawubayeka nophangela ngoba bejonge akafumani neni right and umntana akazokwazi ukuthi ndibethiwe aphele yeke uphangela ejonge usana lwakhe. Akululanga. Siyazama ke ngoku even ngo-2024 ne i-conference ebesinayo ibisithi a journey to healing. Journey to healing. Before singene kwi-journey to healing, let's just take a break and then we shall journey to healing. Enkosi mbukeli wethu, we're talking autism spectrum disorder from the angle of the kids, the caregivers, irrespective of the level, and the various institutions, and our attitudes and assistance and support that we give to these people. Aim is to make you understand, don't stigmatize, don't discriminate, but support and understand, because this can happen to anyone. And looking at the number of kids that are affected, you could be one of them. Thank you for joining us. We'll be back in a minute. Thank you so much for staying with us. We're talking about autism spectrum disorder. Sinokhosi wakwa-Net Know from Umphanda Foundation. Ngomnye wabantu abadume kakhulu nabantu abancedisana kakhulu nabazali abanabantwana abaphila nale condition, plus nokusupporta nokwenza institutions ezinjengathi, ezinjenge-media houses, izikolo, icawe, ne-community organizations into yoba zibe aware, create a lot of awareness, not only theoretical in terms of talking, but also in terms of action. Thank you very much for what you're doing. Just before ungene kule healing journey, are you getting enough support from as an NPO or NGO so that this is a chance for you to table? Yo, Dr. T, kunzima. Indawo engayimenshina ngu-Ezethu Development Trust. Okay. uEzethu uncedile i-NPO yami wasithengela ibhasi. Oh, awesome. Kodwa uEzethu mina ke nivele nisiba unyaka niqonda makubekho abanye abantu abafumanayo niphinde ni-apply. So ibhasi kumele ngo-2022. Ngo-2024 ndacela like into zokwenza skills development abantwaneni, nam khona into endizamayo like kube nomatshini bo printer nabo uthini uzama into ebhaliweyo ke ngoku ezaba pha nalapho ncedwe ngu-Ezethu. Sine music instruments pha endizifumele through icawa yaseWisile. Okay. Bekusekumfundisa uNdlovu ngoko apha eSt John's. Babezaba nento yamadodana. Mina ke ngwasechurch ingathi kuthiwa convention eWisile, akuthiwa conference yeah. Kwakhe into yamadodana, so athi umfundisi kum xa into ikubo bayakhangela banganceda mhlawumbe yes. So ndamna ndifuna into zomculo. Ndifuna into zomculo bayenza amadodana sasifumana into zomculo. This is stakeholder ke sase NMU.
sisebenzisana kakhulu ne-NMU office ka-Dr Bruce Damons, Okay. i-engagement office. So ndisazama ke ngokupha because kunzima ufumana indawo ngoku ii-buildings zikhona kule nto ibuza ye-support ndawuthi asikho le nto ndibiza ezi ndawo zindisapotayo Yabo. because ndibhalele kwiindawo ezininzi ndangena kwamasipala and uyazibona ii-buildings nazi ndicela i-building basenze oku heyi usuthunyelwe from pillar to post uphela amandla. Ndisazama ke ngoku kunye noDr Bauer wase-NMU ngokwa-music basithatha izinto siyozibeka eBeth Street abantwana bamane beyopraktizela phaa. Okay. Ndizama nokucutha umsebenzi for mna ndifumanisa uba ngoku ndimana ndigula like andizicingeli bona ufuna utyhala okokoko. Very, very important also. Looking at that, i-wellness yakho ne-well-being yakho ibalulekile because you can't look after people 24 hours and then you're not looking after Phela yourself. ndigula. Same thing that applies to parents. Yes. If you got a way or strategy to make sure that you reboot yourself, your mind, to go for debriefing sessions because this is training. This is training your mind a lot and very stressful. Sometimes you can be sleepless thinking about a certain kid that we're looking after during the day. That's what happens. Jonga bendinomntana phaa umamakhe ocommit i-suicide. Yeah. Yandihlala loo nto ixesha elininzi and bebehlala kufutshane kum. Ngoku ndifolelwa ngumakazi kamnandi ndiseQonce ndasinda uba ndifike kulo mbono. Uyandifowunela khosi asimfumani usista wam efowunini ndibuze ke mna kwinene athi mke nomntana ikowayo. Ndathi hayi ngelishwa ndiseQonce andikwazi ke ngonkqonkqoza phaa. Wafumana umntu onkqonkqoza wafunyana siswelekile. Wayemane ithethe ke le nto mane sithi khosi nosike ndife mos ndithi ke mna kuthini ngomntana athi nani nikhona ngenxa yobunzima. Yeah. Ngenxa yobunzima buka every day, every minute, every second. What I've noted ngoba ngomama who are more closer to the situation, are we not lacking as otata kulo in terms of support, being physically present, not only financially present? Two, I would like you to also touch on the issue of sexuality. Xa bemenstruator ibhedi nibangakanani? Do they indicate xa befuna uya kwenzo number 2 and so on? In the sexuality, ngoye bekhula most ziyavela i-feelings and so on. Can you just touch on those areas? Kwindaba yesupport kukho tata endibothwela iqhiya nomqhumo wayo. Abaphaa kuba kangangokuba ndandisithi e-NMU ngondibacela uba mayibe yi-curriculum ingabi imodule egqithayo. Ndifuna nakweza department zemthetho bayazi kungabikho laa nto uba xa kudivoswa lo mntana una-5 mem uhlala kumamakhe. Mhlawumbi lo mntana is closer to the father. Tata. Yes. Bakhona heyi endibothwela And ke umnqwazi. ngoku nina as therapists and caregivers, you can actually give more information. Yes. Eh, Yes, because because siyayazi umntana baqhubeka akwazi ntoni na. uthetha. Umntana uyeza, utata uyeza uquqa apha, utata uzephetha izinto, utata onjalo. But abaninzi imileqwa bayabaleka. Bashiyela umama nalo mntana yedwa. That's the reason ke ngoku iya isenyuka inani labazali abacommit suicide. Kuba ngapha aqonda uba kwanele andikwazi ukwenza nto ngoku ndizamile azibulali ngenxa yotata bangafuni uncedisa. Ngephi into ebuzileka le? Menstruation. Xa beqalisa umenstruator, are they able to indicate okanye babona by accident? No, Xa uyababona by befuna uya accident. toilet, do they indicate Kuba ezalwa nale low muscle tone most yabo kunzima batrainer for a toilet. Uyakwazi ufumana i-12-year-old isesenebginini ngenxa ye-low muscle tone. Okay. But bakhona mane endibatrayine like ngefowuni umuntu userhawutini yenza le nto be consistent. If kusasa uyamthatha umbeke etoilet ngabantu beroutine aba iroutine bayiqhela Okay, bayabamba abantu iroutine. beroutine noba kenzanga nto mhlawumbi first 4 days wena manje uqhwaba izandla uzambona uzawude enze. It's not easy ukubafundisa ngento le toilet but abayebona bako easy kubo. Uya omnye ucekisa le nto iphuma kuye mhlawumbi kuba ngene ezwardrobini sele nenekini angene enze phaa egqibe but wenzela enekini lakhe uyazifihla. Omnye kwenye indawo akakwazi ukuya because the toilet ayifani umbala wayeni yakho wabo kube ngabantu beroutine. And tubambi. Na kuzawutshintsha indlela uba siya esikolweni sihamba sihla siyehla siphuma endlini sihle xa uzawunyuka mhlawumbi evenkile xelele sele ngathethi bayeva and they comprehend and they respond. Noba kathethanga nix kuwe qha ithi namhlanje asohlanga apha siya ngapha kuba siyoqala evenkileni akazuba nanto but the minute
uvele ujike uhambe ungakhange umxelele yenye into. Senizawutshintsha ipaint endlini, baxelele. Tshintsha ifurniture, sitshintsha indlu, mxelele. Even uyombonisa le ndawo zayo nesikolo azawufunda ndla ngokutsho abazali ndithi yiza naye azobona le ndawo zawuza kuyo. Okay. And banememory engumangaliso. Inzima ke ndawo ze-menstruations uzambona nge-accident but uduzazi bahlambi umenstruator nina ibe nguwe. But zizinto eyazibadoke ezingasike zinqandwe because kaloku more burden ke ngemzalini. It means on top of whatever thing we're looking after, then there's this extra one. Yes. Then do we find it easy to introduce umcimbi we-contraception? Umzekelo uba singabahlaba idepo, umthetho uthini? Are we allowed to do that to make sure into yoba siblock i-menstruation plus also kungamithiswana? But umthetho ungenaphi kwakho ungazokunceda nje? Ungenaphi ekhayeni umthetho? Nguphi yena lo mntana? Ngobonayo bakwenzeka oku noku noku. Umthetho uphi? Umthetho ngulumele ba wenza i-learning institutions for abantwana, wenza nendawo zoba xa be-over 18 njengabantwana ba-mainstream abafumana o-NSFAS baye emayunivesithi akho nto ayenzayo umthetho. Waye bandimamela umthetho ngento ehlupha mna apha endlini. Ngenxa yexesha zininzi izinto bendifuna uzikhavarisha, but can you just your overall message to parents who are actually looking after these kids and also to potential parents and also abantu abangqonge abantu from various communities and institutions, just your last message to all of them as I thank you. Yeah. Kinto endilibeleyo apha abantwana bayawa isifo sokuwa uxhuzula. But most parents abakwazi uyibona ngoba abawi phansi uninzi lwabo luxhuzule. Luwa ngamehlo uyawujonga ndawonye just for few seconds. Ndiyathanda uyilibala le nto because abazali abayazi abaninzi. Yes, bawa ngamehlo just few seconds, uthe cwaka ujonge phaa, but after that ikhona i-reaction. Noba uzawubaleka, noba uzawulila, noba uzawulala, noba uzawuthini na. Benabantwana ababini phaa badala ngoku bebeziva xa beza kuwa. Ndakumbona umntana ngothatha iflisi nomqamelo abeke phalali. Okay. Umbone ke ngoba bexhozuka ke bona umbone nango eshukuma but sithi make sure uleli ngecala aphakama. It's painful man, autism nje yonke i-painful. Abantu abangqonge aba bantu. Okokuqala ndla ngothi enzalini apha esitratweni babayazi umntana akho kwenza nto because bayakwazi utsiba ngapha kothango nje bekhula nje atsibe ngapha kothango ahambe. And kuba bene-memory angasuka esuko kokwabo kumgqibelo afuna uye esikolweni. So xela abantu mhlawumbi wena uyahlamba ngelaa xesha umntana umgqibele ehle mhlawumbi etivini kanti sitsibe wahamba. Kanti abamelwane xa be-aware bazawunqanda uba nanku ubani esihla indlela. You know, they need to know abantu aba-around kuwe. Kwinto ye-healing kasingene kuyo ndafumana ilaka yobizo. 30 seconds. Ndafumana ilaka yobizo like kwakwazi into wafona umonga wathi zangafona wabhala imessage ethi kukho into ka-Healing of Memories eseroma apha Albany. Ndibona abantu sebesettle, abantu bayahamba nge-weekends. Ndithi ke mna ke ndingeza ngomso sokwazi namhlanje ngolwesihlanu ndaya kanti ndiyakwinto ephilisa umphefumlo wakho. Yho, la Healing of Memories efuna umfundisi wasechurch. So ndi-athende laa nto mna that weekend. Ndaphinda ngelaka ndabizelwa eKapa ndo-athenda iveki yonke. Ndifake ngolo hlobo ke ngoku phaa kulaa conference. And abazali bavakalelwa bathi no, le nto is not enough. Ndiyazama ke lo nyaka bangaske sibe nayo over the weekend banofumana i-funds. Kube khona laa seminar besithethe ngayo, fatherhood and disability. Isezawuba khona ndisazama. Fatherhood and disability. Sawuthetha ngawo xa sigqiba i-TV. Mphulaphuli wethu nombukeli wethu, thank you so much. Let us ngenxa yexesha ininzi le nto saphinde simbize usisikosi because it's not a topic for enjoyment. It's not a topic for ixeshanyana. Yinto yoyikhwipha abantu bakwazi uphilisana nabantwana abaphila nale condition plus no support abazali because ukuva ezinye zezinto zivula amehlo nendlebe plus nengqondo to what other people are going through. Thank you so much for being with us for tonight. Dr. Tebelele, to Dr. T. Don't forget to follow us on all social media. Mpuma Kapa TV, your favorite channel. 7:30 every Thursday. We're always with you. Sithethe impilo usukela enhloko Chilzwane, and thank you so much.